Štika. Veća da je. Popustiš punu lemanu pa je privuci. Veća od one. Jel ti grip sklonilo, majke ti vole? Ko je? Daj, grip. Sada si ta. Pitku, mate. Vrate stovačinu, ja te garantijem, pojela jednu. Ti u kurac. Probušit se. Ima 2 kile. Može i 2,5. 3. Jebo, moramo čekaj, najte da li sjebemo se. Ajde, čekamo.